Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 9 tarík Julai 2025, buidbaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Arkan raijjot kessú cóor dhufónor zoriya decíttattún óiye mosibot. Mondur elahar hañsé hañsé asé dé farar maincóttun ek zaga zadde óile thók ancá luwa forer Mog bagittún. Bútidong elahar 29wán fara dhufi lustan. Mimba cóoror Mogor fuain ókkol zar Mog bagir hátot. Hóboror tofsil. Ehónor thaimor mazé baricá mousumor mazé becá-becí zór ókkol diyóre aiyédde íbar mazé Arkanor Cóto Meu, Puneje, Mondu, Bútidong aró oinno-oinno cóor ókkolor mazé faní ban uiththé dé yíanolla bóli decítta ókkolottún tákite becá muckil óiye dé yíanoré decítta ókkole becá-becí perecanir sáte elan gorí aiyédde yíanoddú ehónor thaimor mazé decítta ókkolottún becá-becí modotor zoruli óiye dé yíanoré yó Mondu Daily Newsor mazé lekí aiccé dé yíanoddú decítta manúic ókkol ehónor thaimor mazé bazar wegera zaite foijjonto muckilor sámna gorí aiyédde yíanoddú garí rasta ókkol bángi suri lustan ónor zoriya malfottor ókkol aái nofaredde yíanolla bóli bazar wegerar mazé cisbis ókkolor damó becá moóñga óigiyoi dé yíanoré yó decítta ókkole becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé. Yían óiye dé Mondu Daily News report. Arkan raijjo Mondu elahar hañsé hañsé asé dé Rohingya musolman ókkolottún honókkan zagat za foredde óile Mog bagir thók ancá loiyóre za foredde yíanoré Arkanottún perecanir sáte elan gorí aiyédde yíanoddú Mog bagir thók ancá nolodde óile aázar mazé fawonti lagai diyé dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanoddú honókkan zagar mazé musáfer ówa foredde óile farar óuk córumottún agor thaimor mazé thók ancá loi faittó. Ehónor thaimor mazé Mog bagir neemrem ókkolor torfóttun kanun yíanoré bondó goríyoré nize bade zaiyóre Mog bagittún thók ancá ókkol luwa foredde yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanoddú Bangla thiañ 2000 lóti 3000 foijjonto ekkán thók ancár mazé thiañ diya foredde yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanoddú Mondu elahat asé dé Rohingyar farar nam dóijje dé éçe bútore Peinthong Prang, Yengchong oddó, Pein Peinchong oddó, Duin Peinji, Nekong oddó, Mechinchong oddó, aró oinno-oinno fara Rohingya ókkolottúno aázar mazé Mog bagir thók ancá loiyóre solafira gorí aá foredde yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanoddú Rohingyar atarafot asé dé Mog bagir sekéñ ókkolot zaiyóre Mog bagittún nize bade thók ancá ókkol luwa fore, thók ancá nolodde óile aázar mazé fawonti ókkol lagai aiyédde yíanoddú honókkan zagat za foredde óile 5000 lóti 10,000 foijjonto diyóre thók ancá luwa foredde yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanoddú uggúa Rohingyar hórkotiye elan gorí aiccé dé añáttu ekkán zoruli hamot Búsidongot za foredde thaimor mazé aññí thók ancálla bóliyóre farar óuk córumor hañsé giyí. Ehónor thaimor mazé farar óuk córumor torfóttun thók ancá ókkol di nofaredde yíanolla bóliyóre añáttun nize baze Mog bagir zimmadar ókkolor hañsé zaiyóre thók ancálla za foijjé, zaiyóre 1000 thiyar baça Bormá thiañ 35,000 foijjonto diya foijjé. Édin thók ancá node, ar din zaiyóre thók ancá loiyóre añáttun aá foijjé dé yían hoiyóre yó perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanoddú Mog bagiye thók ancá dedde éçe bútore ek zagattún ar ek zagat za foredde óile ek dinolla dedde yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanoddú ek dinottún bicí ódde óile 1000 foijjonto dhaik maribó hoiyé dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yó asé. Becá-becí zorulilla dabai ocúd goríbolla bóli Bangladecót za foredde óile Mog bagir thók ancá loiyóre za foribó. Dite 1000 lóti 2000 foijjonto Bangla thiañr baça zedún Bormá thiañ aiyé édun Mog bagir hañsé diya foribó. Ek mácolla bóli thók ancá dibó, ek mácor uore ódde óile Mog bagiye thiañ ókkol fottí dinor fice loi zaibou de yiánoré yó elan gorí aiccé de yó asé. Ehónor thaimor mazé Arkanor Rohingya ókkol becá perecanit asé. Yián óiye de Arkan State Report. Ehónor dinor mazé Arkanor mazé becá-becí zór ókkol diyóre aiyér dé, íbar mazé Bútirong cóoror elahat asé dé ekkuri Nuwán foijjonto fara dhufi lustan óigiyoi dé yiánoré perecanir sáte elan gorí aiccé dé yó asé. Bútirong elahar bútore Tombazaror dóu, Gúfir dóu aró oinno-oinno fara ókkoló dhufónor zoriya manúic ókkolóttun aázar mazé becá muckilor sámna gorí aá foredde yiánoré yó Bútirong elahar maincé elan gorí aiyér dé yiánor dóu fara ókkol dhuippé dé Rekain fara dóu Rohingyar fara yó asé dé yiánoré yó elan gorí aiccé dé yiánor dóu ehónor thaimot Bútirongor manúic ókkolé aázar mazé yó becá perecanit asé dé yiánoré yó elan goijjé. Yián óiye dé Arkan Bey News report. Arkanor Miba cóoror Mogor juan fuain ókkol ehónor thaimor mazé nizor atta kúciye Mog bagir hamot góli training loibolla buli zadde yiánoré video uggúa neli aiccé dé yó asé. Mog bagir hamot góliyóre decóre hefazot diya forer en hoiyóre tarár torfóttun elan ókkol gorí aiyér dé yiánor dóu Youth Forum Miba hoiyóre zedhái asé ítarar torfóttun ehónor thaimor mazé Mog bagir fúañti miliyóre Mog bagir hamot gólibolla buli tará toiyari ókkol loiyóre aiyér dé yó asé. Arkan raijjot asé dé Mogor dhái ókkol dinottú dine bódda dhái ói zargói. Arkanot asé dé Rohingya musolman ókkolor uore din din perecani ókkoló bari zargói dé yó asé. Yián óiye dé Miba report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.